Ҫул ҫинче тимлӗ те асӑрхануллӑ пулни транспортпа усӑ куракансемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫул ҫӳрев йӗркине кашнинех пӑхӑнмалла. Ҫуран ҫӳрекенсен ҫула палӑртнӑ ҫӗрте кӑна каҫмаллине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫак вырӑнсене пур тӗлте те кирлӗ пек туса ҫитермен-ха. Юнтапа ялӗнчи шкула ытти ялсенчен те шӑпӑрлансем ӑс пухма ҫӳреҫҫӗ. Шкул патне ҫитес тесен вара ҫул урлӑ каҫмалла. Вӗрентекенсене, ашшӗ-амӑшне чӑн малтанах ачасен пурнӑҫӗ, хӑрушсӑрлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Каҫ кӳлӗмчченех вӗреннӗ май ҫутӑпа тивӗҫтермен ҫул урлӑ ҫӳрени канӑҫ паман вӗсене. Халӗ кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ. Ҫак ыйтӑва ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне татса пама май тупнӑ. Ҫынсем ҫул урлӑ юраман вырӑнтан чупса ан каҫчӑр тесе карта та тытнӑ. Каҫӑ патне тротуар пырать. Пӗринчен лайӑх, питӗ лайӑх. Ҫак лежачий полицейскисене тунишӗн и огражденисем тунишӗн. Ҫынсем более пӗлми ун пек, кун пек каҫа ҫӳремеҫ кайла-майла. Пурне те килӗшет, что пешеходный переход пур, освещение пур.